bina bersama bihami. Mau lihat mati tuata, mau lihat marang kita seluhuna di dongat tubuh sudah hula-hula nami para datang nama kahologi hami di sok kami jong-jong mai sahas huton poparannya punami do buru nami dina iba dilas ni rohanami dina pa manumunomuhon anak do paruman nami natar pas-pasus sapagas joron itu atai alani disod di batu pahami do sama 1000 si panas rohanami amang raja inak sori pada bolotuk penahurak percongcongan nami non do panotor nami do pakateman nami mangga juga hamu dihami mau lihat alani amak permusik kami di bagasan tikio namangino mahami peparan yung punami anggiat tu sada di roha dolas di roha di barumain nami do anak kami asadako situ bunianak situ muniori si bogabi oni di tonga do kali keluarga nami alani amak permusik kami kalau lu damang baju Panginoon nami on tua mata na mertua di bata mau lihat ya bang nungga di bait damang Panginoon nami asal dua-dua damang ba tu sahala raja nadi uton pagungum nami Panginoon nami asal dua-dua tamang majo tua mata sorry pada do toinata sorry pada tunalia na lolo mau lihat mamang nalo manot termahami saluhun na hasuhuto do boru nami asa maksopa zohami tu amat nomor 2 di bata las baitawang ba sopa godang mulai las baru muda bang ma tu godak sopa-sopai mau lihat ya mama nungga di beko di Panginoon nami asal lihat perhorasan lihat penggawean di paparan yung punami sa hasuhutot do guru nami baitawang ba kodan niya di asa manotor kami sa hasuhutot
sipula kau Imana marsiala nangangarang pasu-pasu parlo masaripyo mahita kanisa tongani bagas joro itu hatai saya lihat matutu so manirokun ni amang padita nakiningani ima piopamu dala pa usur kamu di bagasan kamu molo kami doho kami malas ni roha duku bini kami naung marhasohotan kurang nami mengulahion tumat kais las tujuh rohan nami di haroron nami naus ima haroron nami apa nasagarion sialani ma akka tulang nabasa na tulang nabalagu molo tu semua dia piano aro mo hata ina baju matokon tak sudah pudung tak peso sakut dari balia tak sudah patu-patu hula-hula niba ati pesi patu-pau na sosalia sialani ma akka tulang nalagu inang atulang nalagu molo sama dia peso panami tuhamu uri jelas baru kamu saluhna hula-hula nami asanu akpe amang permusik nami asal jatuh mula-mula jatuh batokpa pada kami kotang mula-mula laus pada rumah tu kada sapa
si raja ni hula-hula namin sa luhuna. Akan raja namin, raja ni hula-hula. Molo tuksong ni Pedrabo itar kay kami. Lao palas tanganmu, manang palas rohamu. Matangyan mahamot kung tuang mata na magtua di mata. Asa tumang giat. Gabi na hula kami di dadak sino nangagpapanan namin di huta. Asa boy, upal ka siya noon. Boy meron namin pasakaro kamu si raja di hula-hula namin. Asa lohon namin mason hatari na batu na matokon. Asa bakon na berhato manang agata di Robia. Oras mahamu hula-hula namin na mataro. Tugada na marihami na mga niya. Sino ba di kami katora? Toho mahamu tutu si otona dalam maglaw kota. Manotor nihutur takaraka merete kebe-kebe. Manotor kami hula-hula una di pasar kamu do tebe. Alani raja ni amang boru do lain nami do ibe bere nami. Sinul pada pinam muna gabe na niula muna mangomo perdalan hibas perdalan dalan mangomo nak pertiga-tiga mau lihat dia muna raja ni amang boru. Bago na berhalto man na agata di Robial. Horas pahami ulah muna na macaro. Songoni mahami boru, songoni mahami boru, songoni mahamu na boru nami na mga lihat. Putima. Matutu. Atong sok-sok ni mamang permusik kami dinahong mga tiyo pinat tupang hatan baik damang ma si tiyo las pada muda mama tu hasan taruh habis orang kalau kau tubuh tamu kau nak suruh dah tadi di dalam ni jago nama orang jalur soal habis itu akan orang di dalam tubuh sedang masalah pasatkan tilas meruamuna tuamuna nanti aku tu di ulaunon di pas-pas waktu sama ulaun lima yang ngarap pasu-pasu pada masa anak ibu siap dorong kuata susoni di wamang lagi apa tu akan kiro keluarga negeri berbahagia mau keluarga sejahtera keluarga Cikimol jaka dongamu tu akan kiro belum nama semua dua sampai itu bagabi buat kusturan harimu bagabi kamu dah dua asal batu asamuna marsi kau dulu batu Tuhan oli sokono pepan kami mangido somon dalan satu las nirwanami pamuna bona de sudon somon dia benon somon satu nami meme tuamun balas mahwani badamu nas muna sangia ma wata mas lalu nama masuk jaka ulau tadi asa dari on jadi amak permusik kami kalau mahami bermeme pasatu las nirwanami tu bona de sudon baik mamang mula-mula ini as baru mau tu gondar sampai
Jadi dia ngami do di parmen nami bago na berhal tuma na dia di robian horas pami na macalo sok ma dia musa lugunda haduli nami buru nami na angin nami na mangalia babuti mara jarani magudu saya biar pasatu songon las nirwana itu masuk itu pada bang ma asal dos itu ala dele do di kita ai paso do kirari di bekas tikion di pas nama hamu di pas kita seluruhnya langsung ini badi hamuna pahupuna pengantin baru nang dohonon nami saudi do bulu hata di batana jinalamu nang kaning ima pahuso musuh mesinari jala pio pamuna di bekas rohamu ale dohonon nabi na tujumu ingot tamu mapadi pari mahoni pasangapon ina pangitubu do inak simatua nangi dohon dohonon nabi tu hamuna pahapun nabi ledua pahapun nabi boru nang pahapun nabi bawa alai dumo hamu bertangiang jala kirkir hamu lau tu bekas joron itu handai situ ada pun jai punang mago jejak ngepumulai pos dulu kanami di situ ketika nengro neng udah hono muneng manangi onatan di bata tu bagas jori adik peri taro persarahani hamu untuk ketika nengro ahapi di pasitaro hamu udah dum jolok kamu tuduhani de hono nadai tu motif pe sirono nami saya disapun di bata mai hamu untuk ketika nengro asal hono nami masuk kata di dua nama dok bintang mana regiris pun nama sumoro idulok itu batua dua kali kinengro itu mesti batama di hamu anak iris baru dorong dongamu na nasa sarunga dua matutu ada gabuka matu gutu gilupu pepeng madamang doh permen nami ayo nggak saat damang itu gutu mahoktu matutu saat masudu saat madu peat lu nggak saat ulo to di bagas dareo di bagas las nero dua kali kinengro saat mamu horas saat mamu tukang kabi matutu nasemoni dengan dohonon nami sesudi lunga muna badan nak pada tapi sudut dai nenggor hatami lamar meme pahopunami monotuk behlo tu pahopunami no kumeme hami lasmaro di badamu lasmaro itu demuna semuanya masih pada nami manang pakai don nami selalu bersatikon kami majalah horas luak pedi hamuna permusik kami pedomu manon mula-mula sopa-sopa lihat do marmeme beda mang mana partisi kami jalan horas beda mang permusuh kami
Sungguh media. Tuhan morati manang dita salutna di hamuna laiku ibroku terlumolima tu berename di bagasan tikio ima di nama nasiroa kita di naung sekop berekku majare pamasu-masuang sebagas ni dorong tuhani marside napusoneng di sialani pere sanggil matong keluarga na berbahagia kamu, keluarga seturuk kamu, keluarga sedapat tua kamu na tujuannya rio. Bisa doa minuan sudah ulah-ulah muna, lau makalason, ima pestata pamas-masur di besar kecil. Di segalanya kamang betul kenang, kami matang-matang matang-matang apa tua dewata, asa songonatan nedodungan orang nami. Asal itong mana rumaris opung ng sumarap dolok ni Purbatua. Pinitan ni ulot po bagasan tikyo. Asima rohan na mata na batua riwata. Dito mas riwata mariamu anak riris doro-doro dengan muna may satu nasaur madu. Matudu. Matudu basta Padua maparguman ni dekke na mokmok. Amat tari bataro silot tua. Luna mahamu di paroro. Matudu sasan sulma satu betiar. Nunga sampai berekku majaro pasu-pasu sebagai sentuhan tuani. Samamu horas jaga gawe. Matudu. Amang namalu nami. Nunga resep kami tulangna. Asal damang magolo diami. Bedang mula-mula lasparema digodang sopa-sopai. Maria murah jadi ulana puluh atau sakot jadi balia. Dah sudah tadi marsopa tu murah jadi ulana bisa luna. Tuk pesi patau naik dah susah dia. Asal tiba mana tu lupa gorang apa rona. Otuk sedia be. Sopa nami tu murah jadi ulana. Horas maja gabi. Apa dia nami? Jangan mau godang mau praktisin.
bilang takut jadi balia dan sudah timer sopa tua murah jadi nami tupe si patu pernami naso sadia mau sadia pe na pasatami dia muna seperti pada yang muna terlumui nang partok dia muna asa bagot nomor 1 dulu nomor 2 horas paham si raja di pamurong muna amat jalo berlibaga dapat top pacamata rodi hamuna si raja di hula-hula nami saduna horas jalan kami Maladima dari majalah horas di hamuna raja ni amguru nami di arena uli di arena dingdono lima tumas lain siar rohanami di baik kamuna dilihat kamuna di hami ringgit ngati lopangi pamarutai di burian ni ulatan juga setikron kami matang matong tua mata nama tua rebata sayang dia ma di pas tua di sudena akan aja nama tangan muna asasinur ma papa muna gabe ma nalura muna tutup ke hari nama itu asal nang masuk nada itu tutup di pakam nadu turunam satu dia harus mengalahkan satu sila harus dapat apa jenungan tema pedenami asal memek yang tenang jalan itu biasa tikil badang mengadang tar memek nas badang ma badang dia itu dalam pertandingan
Kalau maknanya berenami di bekas satu kilo lasma rohani badan lasma nang rohani tutu Ye Mbak Tutu. asa semahatan ngebejo rohani nami asa makin apa rako menang atu buduru ya heras mahana nama tubahan hitas mahana nama jalo tuti mereka Ye Mbak Tutu. jangan apa yang berdenami jangan mau bedang hasatani doa setuju. Asa rohani. Sinaja ni nak koridor. Kulo. Bahagi kamu bulan-bulan nami manulang do silaban. Para dia kamu tulang. Oke, sip. Bamba kanunung na. Somonna asing dosia na somon barwa na karing tarino tu masuk nami bartangidor raja na mangburu asa pulima si bobon nami boron nami jadi di rumahku barulan hada hasas nabi udah ngebutar patol hasau gabe tulah pakal kripti narohai marpamu naraja dulu nami kalari ke parman naik patol nami do buru nami do pilamuna parmain nami las semar perdigan muna terlebih pertandingan muna sebab mamu raja dulu nami pasat tamu pasu-pasui tu buru muna parmain nami do torak nami gabi helamu gabi jalan orang Tuhan mawang buru nami jadi didik kisah di hari bandong pasatol nami akan dihutini dan telak muna duk saya si pulang atau tertai tulang disima anno perjul pasat perwebir mahamin marang-marangi baru pasat tuamu hula-hula dan nyata ngedok tulang nari manalu tak tubulun manalu dohok hula-hula ni namarang-marang di dok hula-hula na poso gabi jalan horas sama raja nemang buru jadi lo semua tuhida na saudulat marpangiduan raja nemang buru ta nan jumulu manasida roh manok-manok bahika Dion ikut takas doon kodol doon ako talumubi ni amor raja ni amambu lumatubo namin na anong iso di hari ng salpo ni narawang bulunta manapot kami tumangkalak kerinci anong do pagkatayon namin tarimot to panortoro nakuhatahon nung ay bato ng burungki mangido kami gumos dala pangilik asa ramang gabi mahita di pakiduan ni raja ni amambulunta raja si Hobi alay di tulak nami hula-hula nami rajay manulang rajay silaban kambuy margulgul hami raja nami so dia na taatulfon dito katongan ni marpungat na di pangkalak kerinci unang gabi manigay ala di ulot ta di hari seniron las tomonido di hamu raja ni amang buru gabi jalan oras tula so kondau hukata ko ni uli jalalas marham dari mahami pancalo haroro gabi jalan oras tula Idang tol hasami di pugunnya walawang muna Maduk muliati mahita Tuhan Laos ditang yang nami dihamuh karena marumatu Tuburetado hamu huida hami manong-manong hami Asa walit temantung pagawe tu dalu si terduai Hari muna saluhun namang guru menami gabi Ala takas tu hamu mas panuluan matudu mesta batua perlingkungan di sibor di batadong kusluhun tua saluhun natok kita di parorot matudu sahat sulu sahat tinugul tu betian nunga sahat kami di buku dia lama muna sahat mauli uloton sahat kita saluhun atu panggabian sahat ma nang tua horasa matudu cara tulang muda-muda ini asal tulang hamen no produk sopa adalah sopa aku percuma dengan kami marga Manado las semuanya mah dihamu abang pandai nami
Dinang tol hasami di pagudelawan ng raja ni amang puro namin. Asa hupag kahami pasarat namin ipandinami. Idok situ tua sianjur mula-mula sianjur mula torsa. Asa hupulay hami amang tortor namin. Bay mamang gudang mula-mula. Una
nami di salah hamudo sebenami mangnas utsadia na pasatami sebali do ada tu hamura jari ulah nami mangir kami teman-teman berdua lebih banyak sepas-pas semuna kami pada kumuna mereka siapi asa gabiran ulah nami sinur nabi apa nami tokat kiri ropa sepasuannya mata nomor 2 di mata karena separuh pada ingon lantar mobil patut dia hamura si raja di ulah nabi salunga do rombongan asa bago nomor alto dulu nomor rupiah horas nami si raja di pamoromuna na pasaton mari baganda mantong diangkut pacamotan roh yak raja di ulah nami horas bisa gabi lebih katulang mah mau lihat di hamura jadi amang buru namil raja lumban turuan ginaro kamu manung panu pahami jala di pasat hamudo songon pasitua natong gitu hami nungalas rohani badan las rohani to dinami hula-hula buna panjaloi seranggia ma di pasat tuan di hamu sika ni marli bagada marhite gabi na niula sino rang kapapahana muna di huta songon idok ni natua-tua madohonon nami bagot do na marhantu duluk do na marugian oras kami salu na hula-hula muna na mancalo tuhipas na tugada na mapacariamu raja pemoron nami na mga lihat mga dudu ompe di hamu raja ni manggur na kami salah dinalaw marmeme hami di anak kon nami permusiin nami dinalaw marmeme hami di anak kon nami mama godang lihat las disima godang marmeme kami salah orang
sewani madi hamu rajani amang guru nami tersingot tuwini nami tuhamu pamoron nami manang sotia be gudang do otina meme na moyu pasatami las marohani badan las marohani to dimuna sewani do ina tua marohon nami sedikit masih hokpa golang pangarahna odik sadia be na moyu pasatami meme nami tuhamu pamoron nami saya tuhatama na manggogi pasu Ema tutu maure ate Maria more dari ulu nami minar demu imuna nama tepokai para meme yang kon nami terluar sila dari pamorong muna saluna asa bago nama kartu dulu terlebih boras mani sila dari pamorong muna nama calo mari berkada di tempat pertama roh di hamur raja ni ulu nami raja mi guru di hamunga di hamur musik nami kinahong muatio binay matumanahatan paan magodang si tiyo padungo matuha sa hata Maria Mutarangi Jepang siapin dari sini itu asa percuri dapat perbabir tuan dia suntur yang kaya kota perjolo mahi dalam waktu sabu itu korau dirunda muse Roma satu bius pada dia sini itu dot iuma muse hula nami dan dia bangan marga manalu beserta rombongan di ulu musa di tulang kami manalu tulang kami tapugolo tulang kami manalu dot hula nami na maramanggi dot hula na poso tersolima di perbabir dan aksi pasalta terlalu di raja hula nami pasaton perbabir oras majalah kami Roma itu perjualan perwatu atau tahami musiko arane kita perwatu damang ma na opatusi